Nyo ko mah, Dinda. Oh, tu ndak banyak-banyak doh. Limo nak pemuda ko dikawok ka nan itu. Lai amuah maju, lai amuah iduik ko ka barubah. Nyo kito ko mah harus bapikia jauah dari wak ka muko. Jan bakakariah nyo katantuan kito. Kalau di ambo kandak, asa lai masuak proyek di kampuang ko, insya Allah kito dukuang sasontak. Ambo, Dinda, iyo sapaham bana apo nan Dinda kecek. Itu mangkonyo ambo panggia Dinda kamari. Dek raso sayang ka nagari ko lah, Dinda. Kalau indak, antahlah, Dinda. Kalau kawan jabi sahari-hari sakaruang duo karuang, indak sabuik-sabuik, indak tatanyo dek Dinda. Cuman itulah mambuek kito bangih tu, Dinda. Urang kampuang kito ko ndak amuah tunjuak ajai. Kok kanyang-kanyang surang so. Tu nan ka masa 5 taun nak tantu, nak jaleh dinyo. Nak dipikiannyo lai tahu jaleh, Dinda. Ini baa solusinyo lai ko, Kanda? Ka elok, ka rancaknyo, kama nagari ko kito baok? Tu mangkonyo di mukasuiknyo Dinda diimbau kamari. Sabanta lai nan mambuek maju kampuang kito ko katigo lai, Dinda. Jadi, basabalah, Dinda. Ah, tu mah urang tu, Dinda. Ah, caliaklah, Dinda. Mancaliaknyo sajo, ah, bagelora raso jantuang. Merdeka! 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 Tersentuh hati ambo, Pak. Jadi, iko mah, ambo mamperkenalkan dinda ambo ko, Subal, nan ketua pemuda dari Jorong Kiduang. Ini Jorong Kiduang? Kiduang, iya, Kiduang. Oh, ketua pemuda Jorong Kiduang. Lai bara warga di Jorong Kiduang? Oh, kalau warga ambo, Pak, ndak banyak-banyak doh, Pak. Tapi cuma kepala warganyo 20 ajo, Pak. Jadi, apo yang bisa mambuek ambo ko terpukau dan tertarik dengan Bung, sahinggo Bung ko bisa ambo masuakkan ka dalam tim ambo ko? Hanyo mode ko, Pak. Minta izin dulu, Kanda, yo. Iyo, iyo. Kepala keluarga yang 20 nyo, Pak. Tapi masiang-masiang anaknyo baranak 10. Jantan kasapuluahnyo. Ndak ado ciek pun yang padusi. 10 jantan ko, Pak, bukan sembarang jantan. Sia yang ndak tahu, eh, Pak, warga Kiduang tu, eh, Pak. Ka ambo tarang lu ciek-ciek, eh, Pak. Maaf, Kanda. Dinda. Sabuik ang ka Pak, yo. Partamo, maliang ayam. Dan aman indaknyo nagari ko, tergantung pemudanyo, Pak. Kalau ka bagadang ayam sindaruih juo, Pak, ayam-ayam haram se diangkeknyo. Baa tu, Kanda? Dinda. Di sinanlah kontrol ambo untuak mangamankan pemuda-pemuda tu. Ayo bacatat, Ji. Oh, Ji. Ndak main-main PUBG je, Ji. Catat, catat. Simpan HP tu dulu. Apak sadang mangecek main HP jo. Catat, catat kecek Apak. Buku tingga, Pak. Tapi li bacatat sajo tadi, Pak. Yo, buliah, buliah. Lah barekam, lah barekam. Buliah, kalau lai ingek, buliah. Lai, Pak, lai, Pak. Lai. Yo. Yo. Lai. Oh, Pak, izin nan kaduo dulu, Pak. Yo. Yo, ka bakeh Apak, yo. Yo, manitah. Nyo lai tu kini kaji yang ka dipulang kapado Apak yang nomor duo lai. Yang kaduo, iyo mancilok taleh warga, Pak. Ndak babi se nan mancilok taleh tu. Warga bisa, Pak. Pak, yo, nan kaduo lah, yo, Pak, yo. Nan katigo, ko nan ka bahas dek Kanda. Ayo. Mancibuak urang mandi. Yo, main-main cibuak mandi. Dan cubo Apak bayangkan potensi-potensi di kampuang ambo. Dan aman indaknyo nagari ko, izin kanda. Ini awak kunci ni ko kanda. Ayolah, kunci dah, Dinda. Sakian pasambahan ka bakeh Apak. Iyo, di ambo sapanjang buah kabanaran nan Bung sampaikan ka ambo tadi, iyo ndak marusuah manggambang. Dengan potensi nan Bung sampaikan ka ambo tadi, iyo manjadi ujuang tombak lah di ambo untuak maju di nagari. Dan dengan kamampuan Bung baduo ko, di ma pun nagari, awak yang paling unggul ko, Bung. Tak ado lawan. Dan semangat iko ko lah yang akan kito padukan untuk menjadi sebuah mengangkat marwah awak iko ko. Kamari dek payah tupai. Wan, Wan, oi, Wan, mai, mai, mai cari lah, mai. Wayang. Anu. Wayang. Wan, capeklah pulang, amak manunggu tu ah. Wan disuruah bali minyak tanah, singgah-singgah lo Wan dulu. Lakeklah pulang, piriang alun bacuci lai tu, Wan ah. Oi, mariang lo. Mariang lo. Kiciang ka mak, santa lai den pulang. Wan, ayo Wan, tunggu rumah ah. Wah, tangka lo urang kampuang awak di kampuang sabalah, Pak. Kok ndak awak nak ka salasai masalah ko, Pak. Maaf deh, Pak, ya. Iko nan ka mahindanyo, Pak. Pak muncuang urang ni. Izin, Kanda. Ah, Bung. Titip salam ka urang yang Bung tangani lah. Kecekan apak kirim salam, apak calon wali nagari ya. Jadi, Pak, aman tu. Ah, tu baru sabagian ketek di anggota ambo, Pak. Masih ado nan lain, Pak. Ah, sabanta datang, Pak. Iko baliau ko, Bung. Nan bantuak iko. Anggota Bung ko. Sako ambo anggota Apak tadi ko. Am sia? Awak bayia kredit Honda. Pai ya, pai. Pai, pai, pai nyo den. Tanang, Pak, tanang, Pak. Ya. Pai, pai. Iyo, macam tu. Banyak kapandaian Bung, yo. Awak kalau untuak ka nagari ko, Pak, iyo lah mawakafkan diri untuak ka nagari ko, Pak. Kalau lah basarah ka nan satu ko, Pak, ado-ado suruah nan bisiak ko, Pak. Kalau nyampang ambo duduak, Bung ambo angkek manjadi penasihat spiritual nan akan mambuek kito maju, dan nagari ko akan manjadi nagari yang paliang baiak sarupo nan kecek tadi. Jankan masalah krisis ekonomi, krisis global, pemanasan global, global warming, jo ilmu gaib, jo nyato, kito maju, kito bergerak dengan cepat. Basalo-salo kito di sini. Di nan kini sarupo iko sajo. Ambo sarahkan sagalonyo ka Bung, ambo Bung kumpuakan masyarakat, Bung kumpuakan warga, kito buek di situ kampanye, orasi kito di sinan, kito mambuek bahwa supayo ambo ko lah nan paliang hebat di sinan. A few moments later. Dek ka datang si John tu, Kanda? Antahlah. Cubo telepon ya. Ah, Kanda, sana telepon. Tapi ndak tahu awak, nah. Telepon sebentar deh. Jadi, kok ndak tibo nyo, kacau, kok Pak Uli ke. Akan diteruskan. diteruskan dengan biaya dibebankan kepada penerima panggilan karena pulsa Anda tidak cukup. Jika setuju, tunggu setelah nada bip. Dak mangkek wa lah nyo wa. Cu, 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 cek lai. Kali lai, kali lai. Akan diteruskan dengan biaya dibebankan kepada penerima panggilan karena pulsa Anda tidak cukup. Ah, iyo dak mangkek nyo. Ah, caronyo lah. Iyo, nak. Tu, tu lah cubo, Bang. Ah, lah kacau ampok. Kacau ampok. Assalamualaikum. Clear, aman, sniper, siap, standby. Aman. Assalamualaikum. Iya, iya. Iya, iya, iya. Mato masa kampuang kiduang tu, Gobong? Alah, iyolah. Ambo lah tagagih. Lo datang kamari. Sonta, Pak. Sonta, Pak. Sonta lai masa tibo, Pak. Assalamualaikum. Ah, kuma masa tibo, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surang ko masa nan tibonyo ko? Sonta, Pak. Sonta, Pak. Alah, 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 alah tahu ko, alah sampai nyo nomor pita ko. Bari maaf ambo yo, Pak, yo. Clear. Man. Pak. Man. Bari maaf ambo yo, Pak, yo. Tanang, tanang, tanang. Duduak, duduak. Duduak. Diam. Lah, buliah lah. Ah, ini mantap. Payuang baru masa yang disediakan secara wajar. Lah, mulai, Pak, lah. Oh, silakan, Pak. Silakan, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak urang di balakang. Suruah nyo pai lu. Ah, pai lu, pai lu, pai, pai, pai. Saudara-saudara yang hadir di ruangan ini adalah orang-orang yang terpilih untuk menyaksikan saya berbicara di depan. Jangan saudara-saudara pandang saya sebagai calon wali nagari di daerah ini. Tapi pandanglah saya sebagai orang yang akan membawa perubahan bagi kita semua. Kesempatan kali ini, izinkan saya menyampaikan sepatah dua patah yang akan membawa perubahan bagi kita. Bismillahirrahmanirrahim. Awa mulo rundiang disabuik samo manyarah pado Allah, samo maikuik kato Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad sakalian. Makasuik dan tujuan ambo datang kamari dan mangumpuakan pado malam hari kini ko adolah untuak manyampaikan bahwasanyo ambo iko akan mancalon sabagai wali nagari yang akan mambawa perubahan di nagari. Ndak bahaso Minang dah, ya? Ndak bahaso. Ambo dek urang Minang, lo urang Darek ambo. Iya. Ambo pulang dari rantau hanyo untuak mamajukan nagari awak, supayo kesejahteraan sosial di nagari awak ko maningkek. Jan ado beko sampai ka tajadi pulo urang nan patuik dapek bantuan, ya, urang yang patuik dapek bantuan indak dapek. Ah, jadi ambo hadir sabagai pahlawan untuak mensejahterakan masyarakat kito. Amin. Sapakaik? Sapakaik. Ado 7.896,5 ons yang akan ambo sampaikan poin-poin pado malam hari kini. 13. 13 poin yang akan ambo sampaikan. Apo sajo itu? Nan partamo ambo liek di media cetak, televisi, koran, apo pun itu sagalo medianyo, di kampuang awak iko dari 100 pemudanyo, 99-nyo pamaliang ayam. Dan baa supayo awak sikolahkan, awak bari masyarakat awak ko, pemuda awak ko yang suko maliang ko, subsidi pendidikan. Ha, iko program unggulan ambo iko. Subsidi pendidikan supayo urang ko awak sikolahkan manjadi pamaliang-pamaliang yang memiliki jiwa dan budi pekerti yang baik. Ha, katiko nyo mamaliang, nyo ndak marugikan urang. Ha, biasonyo nyo maliang ayam, kini nyo aki oto nyo maliang. Kito sekolahkan baliau-baliau nan pamaliang ko, sekolahnyo tinggi-tinggi ko. Kapan paralu kito opor nyo kalua. Kito cari baa supayo maliangnyo ko maliang yang memiliki jiwa hati nurani yang bagus. Kan kini banyak maliang-maliang, maliang yang baa? Maliang yang mancuri nan maambiak pitih rakyat. Itu yang ndak buliah. Paham? Ha, kok dapek iyolah. Masyarakat awak ko masyarakat yang intelek dalam segala hal. Amuah awak sarupo iko taruih? Tantu indak, awak harus berubah. Jadi, ambo datang kamari ko mambawa perubahan. Ha, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, sarato pemuda sadonyo, alah tahu sia ka dipiliah? Lah. Ah, iko. Ko itu nan partamo, mansukseskan dunia pendidikan di negara awak. Nan kaduo apo? Nan kaduo adolah kito akan manciptakan kampuang awak, nagari awak yang ramah lingkungan. Biasonyo apak-apak, ibu-ibu sadonyo mambaok onda ka sawah, ka parak, wah, mambaok onda, kini jua onda, ganti jo kabau. Buek garobak jadi padati, go green. Itu nan kaduo. Nan katigo, kok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta anaknyo singkek, nan ka dipakai maso kini. Nah, itu nan sataruihnyo. A yang ka dipakai maso kini tu, kito pikian basamo-samo, kok katiko ambo alah manjadi wali nagari Kampuang Kiduang. Ya. Ah, mungkin hanyo sakian panyampaian orasi ambo yang tidak bermanfaat iko. Mudah-mudahan Bapak Ibu mangarati dan terhibur dengan apo nan ambo sampaikan, ya. Yo. Mohon ya, bapak-bapak, ibu-ibu, jan lupo. Apo tu jan lupo? Jan lupo piliah ambo dan Lakeh lah, Pak. Kecewa ambo tu, ah. Eh, kecek bana, tapi lah. Kalau apak ka maambiak kredit Honda, tunggu di siko deh. Nah, kalau mah apak tunggu basaba siko bayia, yo. Oh, iya, iya. Lah, nah, tunggu siko yo. Iya, iya. Yo, lah. Yo, Pak, benar, benar. Pak, benar. Oke, ai kecewa.